Jangan aja Shaolin lewat. Ku rasa ku telah dimabuk cinta. Mata Ben. Indah bagaikan timang. Mata Ben. Kok mata Ben? Armada. Wah itu bang, dia dandannya bang mau ketemu. Ya kan, bahwa banyak janji itu adalah min alamatil munafik. Itu adalah sebagai ciri atau tanda orang itu adalah orang munafik. Karena disebutkan salah satunya adalah idza wa'ada akhlafa. Kalau dia janji dia ingkari. Itu kalau sekali. Ini kalau udah berkali-kali, ini takut dia itu yuktab indallah kadzaban. Dia tertulis di sisi Allah sebagai seorang pendusta. Kalau yang kampanye gimana tuh Pak Ustadz? Kan banyak janji. Sama. Dia harus berusaha untuk memenuhi atau mencukupi janji-janjinya. Kalau enggak, ya munafik juga. Jangan mengingkari janji, itu aja Pak Ustadz. Iya, semaksimal mungkin diusahakan. Apalagi kalau si Adul nih ya, sebenarnya saya kesel banget. Dia banyak nyakitin orang. Udah gitu perempuan lagi yang kesel. Ya Allah. Iya. Iya kan? Saya kan makhluk lemah Pak Ustadz. Iya. Lemah apaan? Lemari aja lo pindahin sendiri. Iya Pak Ustadz. Belum nyaur kali tadi. Udah jangan nangis lagi. Iya. Emang begitu. Iya, Pak Ustadz. Saya mau sono dulu. Sono kan jurang, Pak Ustadz. Ini terakhir nih pos nih. Belokannya. Mau kemana? Melipir. Oh, lewat iya, motong. Iya. Iya, motong. Iya, Pak Ustadz. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh kan akhirnya ke sono juga. Bang Komeng gimana dong, bantuin saya dong. Saya tuh udah capek dijanjiin terus sama Bang Adul. Tadi Adul balik lagi sini. Dia mah kalau nggak ketemu saya. Pak Ustadz. Pak Ustadz. Itu ada dalam surat kaleng. Saya nih Bang Komeng. Jadi Bang Komeng aja mukanya udah kayak Pak Ustadz. Itu masih mending, saya masih bahagia. Lah gimana, kesian kalau Pak Ustadz dikata mukanya kayak si Komeng. Bahaya. Udah, ntar dia akan ke... Oh, kan? Batal nggak ya? Oh, enggak. Duduk, jangan terlalu begitu. Nanti di belakang ada yang mukul, tong. Ya udah, muat. Tuh, jangan aja Shaolin lewat. Ku rasa ku telah dimabuk cinta. Mata Ben. Indah bagaikan timang. Mata Ben. Kok mata Ben? Armada. Wah itu bang, dia dandannya bang mau ketemu sama Arjunanya bang, dandannya bang bang. Kebaya banget biasa kalau si Ano. Mungkin ngeliat lu inget tanggal 21 kali April. Kartini. Ya enggak bang, dia tuh emang kalau bertemu saya selalu bersolek yang rapi. Bersolek. Berdandan. Ya. Basah lu kan. Ya, dia apa dia. Tumben nih. Iya. Dari warung Pak Mugeni lu dapat kantongnya bagusan. Iya, Bang, biasa kantong kresek. Iya, kantong kresek. Dikasih. Kresek daun kebembem. Artinya, Bang? Ada yang pesek, ada yang tembem. Ini saya pesek pesanan. Saya tembem ya saya juga, Bang. Oh iya. Pesanan? Pesanan ini. Ini Abang ada tuh dalam kan ada banyak. Orang atu. Oh iya. Iya. Oh, lu kesana lagi tuh. Apanya emang? Itu kasirnya ke bawah. Masa sampai masuk kayak gini. Aduh. Jadi lu sama Lolo gimana? Lolo, ya abang mesti bertanya lagi. Lolo ya bukan, saya anggap nggak apa-apa, nggak, bukan pacar, hanya teman biasa. Cuma mengharapkan ini bang. Oh. Iya dong, kalau dibagi duit saya nonton sama si Septi. Oh kalau duitnya dikasih dari dikasih, Lolo? Aduh, lu ngomong ya, apa pura-pura gitu? Ayang, misalnya Lolo, aku Mau beli obat nih, perut aku sakit. Kata si Kang Obat. Kang Obat nggak nimbrung sama saya. Jadi berdua doang. Oh, berdua? Berdua. Lolo. Iya. Gimana ngomongnya? Lolo, Aa, perutnya atit nih, nggak enak, mau beli obat dong. Kata si Lolo. Kata saya. Oh, ente yang ngomong. Katanya mau minta obat. Terus dikasih 200.000. Ame bokap ente. Oh, nggak Lolo. Terus duitnya untuk? Buat nonton berdua sama si Septi, Ayang Efti, Ayang Efti. Sering begitu. Duaan bang, biasa. Oh, nonton gini? Iya. Haji Smuhala aja. Oh, apa sih bang? Gitu. Terus? Aduh. Jadi sekarang Lolo tuh lu mau kemanain? Udah hanya lu manfaatin begitu aja. Iya bang, ngapain lagi coba? Ya, aduh. Kan enak empuk. Ya, nyarinya susah bang kalau begitu mah mendingan si saya. Nyari apa ini? Mau ngapain nyarinya susah? Nyari kalau mau. Nah, lo rasain. Ini rasanya jatuh. Ayo lo, ngomong apa lo? Hah? Ngomong apa lo? Ayang Olo. Ngomong apa lo? Ngomong apa lo? Ayang Olo ada di ini ya. Aa nyali-nyali Ayang Olo. Tenang dulu ya, ntar baru masuk lagi. Pep, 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 pep. Ya. Kok ada di sini Ayang Olo? Tadi Bang Adul selalu sakit sama Lolo manusia lemah ini. Kenapa Bang Adul? Maafin Ayang Adul dah. Gua mau punya pacar itu gua banting. Gua banting. Gua banting. Ampun. Ayo lo, ayo. Bang, ampun, Bang. Ayo. Ampun, ampun apaan? Ini sarung gue nih. Abang, tolongin, Bang. Ketiban, aduh, Bang. Apaan sih, Nok? Apaan? Ngapain? Tangkep laler, Bang, nggak bisa-bisa. Nih. Bisa, Bang. Ini nih, kasih tahu Bang yang dikumpul-kumpul. Jet I, jet poster, jet. Semua jet. Dia yang udah semua. Nih, belajar dari gua. Coba. Nih, laler nih. Tutup dulu dong sarang lalernya. Mana? Itu jangan nganga aja. Keluar laler. Ya kan namanya orang serius, Bang. Oh iya. Awas. Perhatikan baik-baik, perhatikan. Perhatikan. Oh. Bisa. Ya. Ih, sampai mejret. Gua ambil nastarnya nih. Hidung. Ah, coba. Untung ininya doang. Coba kalau sampai dalamnya. Masa laler pakai tanda gini ya, Rob? Dia mau renang. Kalau ngebut lananya ketinggalan. Iu. Sampai hijau begini. Dua orok nih. Kita mau makan apa nih? Ini Bang, cewek saya. Septi. Enggak, bukan. Saya udah balikan lagi sama Wilolo. Iya. Sama Iya. Balikan lagi sama gerobak bakso. Dia kalau digendong Lolo udah mantep banget nih. Kayak kebo sama kutilnya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayang Olo. Bang Adul. Ayang Olo bawa apa? Nih kan kita udah baikan lagi nih. Iya. Lolo bawain Sashimi apa sih? Ayang Olo. Abang aduh sih Nih aku jelasin ya. Sashimi itu makanan misalkan ikan.